Halleluiah. Leitung bup a om ka Zo mipihte, tuni Mother's Day nute ni in ah na taklam khut uh hong len ciat ding a, Topa in bitna le daihna tawh na omna ciat uah thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Tuni in ah lawmten nute ni in nang zong khatvei hun khat hong gen ding cihna tawh kizui in ah tuni in hiah, ka tapa pa, Pa Sang, ko Hualnam kipawlnate ka thuvanpipa inn uah khatvei tuni in ah tua thu khat vaihawm dih ni a cih zui in ah amau inn ah tuni in khatvei nute ni tawh kisai in kikum leng ci-in ah kong ngaihsun uh hi. Tua ahih manin tu nute ni a kipian ding geelna a om ciangin ah khatveivei nute ni a hong tun ciangin kei zong ka nu ka phawk a, mite theih loh kalin ka lungsim tawngah buai mahmah in, ka nu pen in hong nak it mahmah in ah hong teek ta in ah kum 78 bang a phak a, hong nusia hi a, hong nusiat man ah khualak ka vak ding ciang zong sau ei, hong khawl lo kei uh. Khual ka zin ding ciang zong nu va zin ning ci-in ah ka vaikhak a, aw, sau ing tam ken ci zelin tua bang ta in ah ka nu in hong it mahmah in, i neu lai i nute it zah in nu in ah hong kha ham ciang hong it mahmah kawmkal ah hun hong pai toto tate a ding ka ngaihsutna in ah, Zangkong ah sanggamte lakah tate gamdang pai nading buaipih in ka pai ciangin ka tate tawh lawmnu le ka nu bek a nusia in, ahi zongin tua kawmkal ah mihingte vaihawm thei lo nu in ah ka khualzin kal hong nusia in ah, hong nusiat ciangin nusia hi cih thu zak ciangin ciahto in ah ka va pai ciangin in ah nu pen theihsa mah bangin ah a na om nawn lo ahih makin a inn sungah a omna mun teng na awngin, a lupna awngin, tua bangin khuang mial ciang ngaihsutna tampi tawh lupna ah khitui naptui tawh kidian kawm a, ahi zong mihing lam panin ah bang bang hi ta leh ci-in ah kei zong a han ah pai in ah cement a luang lupna zui-in, a hankuang zui-in, pi 6, pi 4, pi 3 in ah cement hoihtak bawlin tua tungah singlamteh suangin suahni suahkha, sihni sihkhate a kipat leh ka gen nop khat le nihte genin tua bangin ah ka hi a, tua pen mihing lam panin ka hih theihna hi. Tua tan bek hi. Tua hi-in ah tun a nihna ah nute ni a ei bangin i zat theih nadingin ah USA gam a om ahi Anani Zelis in ah a nu it mahmah ahih manin ah a nu kemkem a sih ciangin ah bang bai long nute ni pian nading vai piang hawmin tua bang hong hawm tak ciangin ah hun khat ciangin aman zong a nu a dingin a ngaihsutnate pen nakpi-in a sun ciangin America gam a om, 1912 pan 16 kikal a America President a sem Woodrow Wilson, tua in President a sep laitakin ah tua pa tungtawnin ah nute ni a kipsak nadingin ah, Parliament panin, a uladaw a thetlodaw panin thukimna omin tua panin ah nute ni a zat ding ci-in ah hih America gam pan mah in ah, President Woodrow Wilson in ah hong gen ciangin ah tua bangin ah kikipsak a, tua ni a kipatin ah hih Anani in zong tua ama gam bek a ding lungkim leitung bup ah kizel lecin nakpi-in hakpi-in hanciam ahih manin ah ama damsuk mahmah in aman a nu pen kum 41 a phak a sihsan ahih man tua a hanciamna tungtawnin ama dam sungin ah kumpi gam, gam 43 ciangah nu ni pen holiday kumpi zum khak ding cin kipsakna ngah zo hi ci-in ah, hih te tawh kisai a, nu tawh kisai a laibu i bawlnate i mu hi. Tua mah bang tuni-in zong bangte le ute naute, ei Zomite in ah i nute it a, tua mah bang Mangkangte in zong it in ah, nute ni in ah, nute itna mah sut leng ci-in ah, ka ngaihsutna mah ahih manin tua thu in ah, hih a hong it ding ka hi a. Tua ahih mah bangin eite hi lo in ah, Pasian Tapa takpi Jesu in zong a nu it in ah, a nu omna tawh kisai a gen mah bangin ah, tuni in ah tua Pasian kammal simkhop dinga kong teel mun nih om in ah, khatna ah Johan a lian 19, 25, 26 le 27 hong sim masa ning. Johan a lian 19, a neu 26 le 27. Jesu in a nu le a it a nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci hi. Tua ciangin a nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai om hi," ci leuleu hi. Tua ahih manin tua hun a kipanin nungzuipa in ama inn-ah Jesu nu Mary a kem hi. Amen. Khat sim lai ni. Paunak a lian 23, a neu 25. Paunak a lian 23, a neu 25. Na nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Na nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. I simkhiat Pasian kammal Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ni. Halleluiah, a vanglian kong biak, kong biak Topa Pasian. Lungdam ung Topa, nangmah in tuni in ah, aw, leitungah mi a ka pian nading un nute na bawl a, nute sung panin ah, tuni in khatvei nute ni ci-in, Topa, nangmah in ah leitung bupa bawl tham lo ko Zomite a ding zong nute ni tuni in khatvei hong zangsak na hih manin lungdam thu kong ko hi. Amen. Topa, a kisam kammal khempeuhte nangman na silapa kam le muk lungsim zang inla, tulai a om nu le pa a nei laite a dingin nangmah in amaute a kitangsapna bangin thu hong gen ta in. Jesu min tawh lungdam kong kong kia pu vanglianpa Pasian aw. Amen. Amen. Tuni in cihsa mah bangin ah, hih leitungah mi khat a i pian nadingin Pasian in i pa le nu na bawlin, i pa sisan i nu sungah kha 10, ni 200 le ni 85 bang nu sungah kiom in, tua a nu sungah om tawntungin i nu amah kia in a zat dingah a nek a dawn pan a ngah sisante ei a tate tawh kitangkhawm pah in, kitangkhawm ih mah bangin ah, tua i nu in zong a hi ding zah bangin ah a si kham zo lo, deihkhop lo ahih man kang pah dikdek a, tua kawmkal hun pai toto in, ni khat ni ciangin suah loh phamawh ahih man i suahkhiat ciangin, ama nu lak pana a tui tampi tak tawh bawkhia sukin, a salaka tui tampite mah hupkhia sukin, paikhia suk pah in, tua khit ciangin sisan naisan si tampi tawh nu sung panin ah piangkhia pah ih manin ah, nu adingin ah nasia mahmah, thanem mahmah a cihna ding a theih loh laitakin, a tawpna ah nu in bangzah in gim ta leh, bangzah in ah hong gimpih in, bangzah a sisan kiamlawh ta leh, a ta mel hong muh a, ta mel i mu tham lo in ah, nu gim lua mahmah ahi zo lo hi ta leh, a ta a kah ciangin ta mah hong dom pah a, tua ciangin a sisan naisante hong siakin, a tawpna ka ta aw ci-in ah, a zumpipi in koima a lah ngam lo a nawi mah hong mai-in, a kamah nu in ah tate kamah nawi hong bak a, a nu in ah a nawi tui mah tawh tate a gilkial ding lunghimawh in, a dangtak ding lunghimawh in, tua zui in hih bek tham loin Huih in a mut ding phal loin, khuavot in a tuam ding phal loin, puan a neihsun a lim, a lum pen mah, a hoih pen mah, a nel pen mah tawh hong tuam pah in ah, tua bangin ah nute in ah ei nuntakna sungah a masa pen in ah ama taksa mahmah tawh in ah, a sisan tawh, a gim a tawlna tawh nute in tate hong piansak ahih lam pen i phawk dingin ka deih hi. Topan tu laitakin ka tate, ka tanute, ka tute, ka tunute, ka tupate na hi zongin hih thu a telsiam dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua i mah bang mi a i pian nadingin i nu in ah a sisan naisan tawh tampi bei a, aw, a salak a tuite tampi tak bei a hong piansak kia hi loin, a nawi tui panin hong vak leuleu in ah, tua tawh hong khang liansakin kum 3 ciang bang i zun le ek hong siakin, tua ciangin i puansilh ding hong bawlsakin, tua ciangin i nek i zia ding, an nek tui dawn dan hong hilhin, a an mahmah zong a nawi kia tawh pha nawn lo i gol deuh ciangin, an a nek kul ciangin, en hai zo nai lo, ha nei nai lo ahih manin, ama kam mahmah tawh ama an ding valh suk loin, ei a dingin ah aizian ngiatngiatin, tua khit ciangin ah ei hong muam a, ei a kham phitphet ciangin ama a ding valh panin, tua hi in ah gilkial laitaka, dangtak laitaka a tui kam khat zong valh ngam loin, kam khat zong an ne ngam lo ahih manin, ei kham phitphet ciangin ama a ding a sung zong nim tuaktan, a duhna a ngaihnate zong om nawn lo ahih manin, ahi zong a loh theih loh a ta itna tawh tua bangin ah a nek tangtang hong pia in, a dawn tangtang pia in ah, tua manin ah nang le kei mi a i pian i khantoh theihna pen tua a nihna tua hi ci gen nuam ing. A thumna ah tawmkhat i gol deuh ciangin puansilh hong kisam pah ei, ahih kei leh aw khedap hong kisam ei, pilna siamna sin hong kul ei, tua munah i nu in ah pilna neih nadingin zingsang a thawhsimin thu ngetsakin thupha hong pia in, i pa in ah zingsang thawhsimin aw thu ngetsak thupha hong pia in, bek tham loin ah tuate ah sangsiate lakah neih lo sasa in sum le paite aw leitawi liangin hong apin, bek tham loin ah pongman sangin a hoih zawk nang ci-in ah cuisian teng laksakin, tua teng tawh in ah nakpi takin a tate hong gimlawh mahmah hi cih pen i phawk ding a thumna deih ing. Tua banah tuni in ah mi pawlkhatte in ah ahi ding mah sa ahi hang. Tuni in ah ngaihsun taktak leng i neu a kia hi loin, tuni mahmah a, aw, tu laitakin nu le pa tawh omkhawmte in ah zingsang a i nek ding, nitak a i nek ding, i nu huansa mah, zi le ta omkhawm leng zong i nu huansa mah kine tangtang lai-a, i nu an lui mah kine tangtang a, i nu hong piak tuite mah kine tangtang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nu tawh omkhawmte in zong nu aw mah ci-in ah a thupi penin, nang na nu na limbawl ciangin na zi in zong limbawlsak ding a, nang na nu na neuse khak leh na zi in nang itna bek hi a, nang a it ding pen mah in na limbawl a, na it ding pen mah in na zahtak bawl a, na it ding pen mah in na ngek bawl kei leh na zi in ah tua hong masak lo ding hi cih zong tate, zi neite a ding tua hih nuam. A nihna ah numeite in zong nang nu mah nang pa mah na pi bawl kei veh, nang tungtawn a hong it hi lel a, na pasal in nang nu nang pa hong limbawl masa lo ding. Nang mahmah in ah na pasal mai-ah na nu mah a mai-ah kunin nu aw mah ci-in ah na pasal muhna kam khat zong dawng loin na nu cih bangbang na zui leh na pasal in zong hong zahpih ding hi, hong itpih ding hi ci-in ah tuate pen hong gen nuam ing. Tua khit ciang bangbang hi ta leh tuni in ah ei tuipi gal ah om tampi zong om hi. Khua le tui ah i nute in hih ci banga tuipi gal i tun theih nadingin an tangtangin thu ngenngen a, siate tungah upna khaici tuhin, siate tungah, aw, lametna khaici tuhin, bek tham loin khitui naptui tawh Pasian mai zongah zingsang phalvak tungtung dianga zan thapaipai a, zan haka thu a ngetnget pen nu le pate in tate hong khualna, tate hih ciang i tun theihna deihna hi ci-in ah phawk a, nute tunin nute ni bangah a omkhawm lo tuipi gal a omte in zong na nute mah uh phungsiat tangtang unla, na nute mah uh mel kimuh nang hong hon uh ci unla, mel kimuh ma tawh uh. Nu aw, hong ngai lua ing. Nu aw, na awkhum za nuam ci-in ah na gen tangtang ding uh. Na nute in tua na awkhum za nuam a, na awkhum mahmah ngai ngaungai manin na nu aw, a tawntung zong za khol lo ding hi teh. Ahih manin ah na nu mahmah uh na kiho ciangun, nute in hopih ciangin a lehlam pan a, no kiho khempeuh a sum bekbek cih peuh in ah a tai gaga om thei hi hang. Ka tate aw, ka tanute aw, ka tute aw, ka tunute aw, na nu awkhum pen nang a ding bek a Pasian piak hi a, tua mah bangin ah mi nute a leh nang kisai lo a, nang pianna na nu bek mah nang a hi a, mi a na pian nading Pasian in thuneihna khempeuh na nu tungah a ap a, bang hiam cih leh mi a na pian nadingin na nu zang a, na nu gil zang a hi a, tua ahih mah bang na pa zang a, na pa tungtawnin na nu sung pan a piang ci-in ah, tua manin ah mi pa pilte, mi nu pilte kizang thei loin nang a dingin bangbang hi ta leh nang nu mah thupi bek hi cih pen zong tate in i phawk ding leh, a diakin tuipi gal a omte in, nu aw, na dam hiam? Nu aw, bang na duh hiam? Nu aw, bang na deih hiam? Na lunggulhpi nang khat lai-in ah na lunggulh na neih zawh loh bang om hiam? Gen in, ko khan sung na tate in ah hong vaihawmsak ding hi ing ci-in ah na gen tangtang ding uh thupi hi. Bang hiam cih leh khangluite in la phuah ciangin, tua zong khang mengmeng in, nu tha khek in, nu tha khek in la, pa tha khek ci a la phuah a nau uh la pen tun khek thei ta, no gam lian a om, no gam hoih a teng ta na hih manin na nu uh mi silh engsak nawn kei un la, mi nek engsak nawn kei un la, mi inn mi lote mah bangin ah inn hoih mah vaihawmsak un. Lo lian mah deih lo hisak un. Nu aw, bang deih hiam? Inn mun lo gam i deih pen hiam? Ahih kei leh bang ahi a i deih ci-in dong tangtang un la, nu cih mang photphot le uh cin ni khat ni ciangin no a dingin ah thupha nak a nak a hahhah suak uh cin ah, nu khawng thusim loh kha, pa khawng thusim loh khak ciangin leitungah pian nadingin nu le pa tungtawna a piang ahih mah bangin nu le pa tungah Pasian in thuneihna pia hi. Tua ahih manin na nu lungkim taka na ho ngeungeu a, na nu lungkim taka na hopih ciangin Pasian zakah, Pasian kiangah na tungto ahih manin Pasian in ama tungah a hopih, ama tungah a bawl a na tuat ahih manin ah, tua ahih manin ah nang leitungah nuamsa na khansau a, mihing lam pan i ut penpen nuamsa dingin sau i dam sawt ding ci-a i lunggulh pen i nu le pa tungah a ap hi, nu le pa tungah koih hi. Tua ahih manin nang in ah i nute bangzah ta in teek khikhiai ta leh, bangzah ta in huaivin pian ta leh, nute peuhmah a lungkham nadingin, a lungneu nadingin, a lungkiat nadingin, a khasiat nading peuhmah in na genkhak het loh ding pen nang a dingin na nu a sangin, na pa a sangin damna zatu in zaw ding hi. Tua ahih man ka tanote aw, ka tunote aw, bangbang hileh tuni-in nakpi takin ah thu hong lungngai dih un. Bangbang hitaleh i nu pen mite nu hi lo a, ei nu ahih mah bangin mite a sangin i nuam zaw ah i koihsak zawh mateng, mite a sangin ah an lim pen i neksak zawh mateng, mite sangin tui a lim pen i neksak zawh mateng, mite sangin puan hoih pen i silhsak zawh mateng ci-in tate in ah kikum tangtang ding a, vaipi hawm a na hih ding uh pen nute itna leiba a kithuk zo lo ding leiba amau hong guan hi. Tua ahih manin nute a dingin ah hong lametna bangin ei tate in ah tuni-in a diakin ta le naute in thupha ngahin Pasian thupha tawh gamsang gamnuam a teng ta ahih man tuate a diakin ompih unla, hi thei leh sap thei om leh na nu mah sam tangtang un, sap thei om leh na pa mah sam tangtang un. Tua hileh noma dingin ah damna zatu hi ding hi ci-in ah khatvei tu-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih mah bangin tuni-in ah ute naute, lam khat panin ka tanute aw, na pasal neihna uh ah na pasal nu peuhmah za a za ei Khristian ahih mah bangin nu taktak sa unla, Pasalte aw, za a za, na zite uh nute in nu taktak mah sa unla, na zite uh pa zong pa taktak sa unla. Bang hiam cih leh ei Khristiante pen nupa i hih ciangin pumkhat hi ta a, i zinu zong i nu, i zipa zong i pa, i teekpa zong i pa, i teeknu zong i nu hi ta ahih manin, tuate ei tapidaw nuntakna sungah nu le pa thupha a san theih nadingin zawi hong kibawl a, a dang peuhmah om lo in ah, leitunga na khansau nadingin na nu le pa hong zahtak un ci. Zahtak cih ciangin ah i zahtakte thu kisel ngam lo hi. I zahtakte thu kinel ngam lo a, ei deihna tawh kituak, kituak lo hi loin, i zahtak pen hong gen bangbang i man ciang bekin zahtak hi a, tua ahih mah bangin zahtak nei thaman pen limci mahmah a, leitungah nopsakna le khansauna hi. Tua mah bang i biak Pasian zong zahtakna pen, Paunak a lian 22 a neu 4 ah, kiniamkhiat a Topa zahtakna thamanin hauhna, minthanna le khansauna hi ci a, tua ahih mah bangin kiniamkhiat a i nu mai-ah, i pa mai-ah, nu aw bang na deih hiam, pa aw bang na deih hiam, nang cih tawh kituak ta ve, zong kituak kei ta ve. Bangbang hileh tuate dongah i nu cih bang i manzawhna pen zahtakna hi a, i pa cih bang i manzawhna zahtak hi a, tua khit ciang i nu nakpi a it ding, i pa bang nakpi a it ding a, i itna bek mah in ah mawh maisak zo a, i nu zong i tungah khial thei manteh, pau khial thei manteh, deih luatna tawh, deihsak luatna tawh, i pa zong pau khial thei manteh, deihsak, ahi zong ei a ding deihsak luatna tawh, ta hihna hong thuhilhnate pen lehlam la het lo a, i nu amau dan hi ven, i pa amau dan hi ven, ci a, tulai no khangnote dan pen nu le pa hunah pilna la kisin lo, siamna la kisin lo, gam thupi a om loin i khuano khata kikhang na hih man, tuate pen na ngaihsiam ding uh a, nute tungah itna mah leiba sak a, itna mah thuk a, tua itna mah amau a lungkim mahmah ciangin leitung mahmah na nute mahmah zong a lungnuam le a ci hong dam ding a, a lungnuam le a khan hong sau ding a, a nute a khan a sau in hileh no a ding zong nakpi takin ah leitung thupha ngah ding uh teh ci-in ah, tua zong tate lam pan hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin tuni-in ka mipih saka khanga a om lo, leitung kiu le om ka Zo mipihte aw, na vekpi un ah tuni-in ka tapate, ka tanute ding na hi uh a, tua ahih mah bang ka tanu, ka tupate in na ompih uh na nute uh, na ompih loh na nute uh ta leh tuate peuhmah zahtak hong siam unla, itna hong nei unla, tuate tungah, nu tungah nong paukhial khak loh ding uh, pa tungah nong paukhial khak loh dingte kidawm kawmin bangbang hi ta leh, ei gen loin i Topa a nung Jesu in zong nu aw mah ci ngeungeu in, hih taksanah tua lai-ah na tapa om hi lo hiam? A nungzuipa kiang, a it nungzuipa kiang, hih taksanah na nu om hi, ci-in ah hoih takin ah singlamteh tungah thah ding ngak a a om tua i Topa in zong a nu mah khualin, a nu maban ding enin, nu aw mah ci tangtang a om mah bangin, tuni-in ei zong i pianna nu, i pianna hanga hih ciang tung hi hang. Ka nu hanga tuni-in ka nu thungetna tawh hih ciang tung hi, ka pa thungetna tawh hih ciang tung, ka nu deihsakna tawh hih ciang tung hi ci-a hoih taka ngaihsun a, kei pilna, kei siamna hi teh ci-a la kha lo zaw a, Topa thupha i cih pen nu tung pan hong luangin, Topa thupha i cih pen nu tung pan kizek ahih teh hoih tak na phawk ding uh tawh a hanthawn nuam ing. Tua ciangin ka tapate, ka tanute, tu laitakin ah nute bang tapa tan bangmah sem zo nawn lo, nute khiukheu, pate khiukheu zong a khoih om mah nute, a kem om mah nute. Ahi hanga khangluite in zong i pu i pate, pasal in a te nupa in lo hong kho in a hau in ah tangza a ngai uh a, aw, sum le pai bawl hong hau in, innka dolcialte hoih ciangin ah bang gen uh hiam cih leh, ka tun vang aw, ka tun vang aw, mim le sawmtang ka tun vang aw ci-in ah a nu puak hi. Ka zua vang aw, ka zua vang aw, pahtang dolcial ka zua vang aw ci-in ah a nu le pa thupha a kang uh hi ci-in ah amau lamsa mah hi, amau sepsa mah hi ta leh a nu mah a pa mah tungah lungdam ko in ah thupha pai in Tua bangin i Zo ngeina ah zong mipil i khanglui, i pute, i pate, mipilte in ah, i nute, i pate, ahih kei leh i pipute in la na phuak hi. Tuni in zong hih ciang i tun theihna pen Pasian kiangah i nu na kikokona, Pasian kiangah i pa na kikona, ei gam lian, gam thupi le gam sang, Zomite a diakin ah, Zomite a dingin i Kanaan gam hi mawk hi. Tunin USA gam omte hi ta beng, ahih kei leh mun tuamtuam om, Singapore lam zong ni, Japan ah zong om ni, ahih kei leh hua Denmark, Norway khawng a kipatin New Zealand khawng a omte zong, tunin Zomite gam 34 bang om khin nia ci-a a kigen mah bangin tua khempeuh omte zong na omna ciatciat uah nute ni ciangin nute tungah thupha dawh siam a, sum le pai hi ta ve, silh le ten hi ta ve, bang khat peuhpeuh hi unla, na nute hoihtakin ah hopih unla, tua khit ciang nu aw thupha hong pia in ci-in lah, na nute uh na bil uh deuh unla, phung tawh kisai ahi zongin tua ahih kei leh na om khop uh leng numei ci kei unla, na nute mai uah khuk dinin na lu tungah na nute mah khut ngasak unla, na nute thupha hong kipiasak le uh cin no a dingin thupha hi ding a, no a ding thupha ahih mah bangin na tate na tuate a ding zong thupha i ngah nading lampi pen Pasian in nu le pate tungtawnin hong pia hi cihte telsiamin nute a dingin thupha a dawhsiap dingin ka tu, ka tupate, ka tunute, ka tapa, ka tunute a thakin ah Topa in mimal khat ciat tungah thupha hong pia ciat ta hen.